mukabuga ni ibihumbi 10 byonyene. Ubwari wowe ntari. Urimo satani. Wagiye. Ako sister. Ibihumbi 10 byose. Abacha bose nayatanga mpaka bataronya. Basi nje waje ngagutwarira senyisa. Reka nkubwize ukuri kugwa sekisa kuri njewe arwanya hayi. Angana n'ibihumbi 50. Alena. Afalena. Nadgaru go kasiriwe. Uri mu kazi sha? Jemba ndi mu kazi banakara mu kimomezi fresh. Ako subuna no yitogotogo yawe rangiza yora. Irakujana mani garije nyina garije togotogo please. Naga ari igitogotogo ariko ni igiti. Nacyo nkapfa kuntwa. Ugiye hagana he? Nje hano kuri rompu. Muri rompu rero. Hariya uko habona hari hepfo mu gasantiro uko tugakata muri tura dukoroza. Tuhagenera igihumbi yonyine. Ikibazo naga ari amafaranga, ikibazo ni umuntu ufite. Ngana kibazo urayatanga nago yatanga. Dayakatamo gatatu kubera umunwa muremure. Ariko nabwo nutsakuriza. Boss, nutsakuriza urashiduka untwari ubu. Ngiki? Gira senyisa. Ndagwa magana 3. Urimo satani sha. Jonari, tubi mumu. Akarya ndabona uri mu kazi. Ndi mu kazi kabisa. Nabibonye ni hatari kwe. Umukiriya dara namubonye mu gitondo ndebye ko yamamangahe. Umujyanye kuri rompu. Nje mujyanye kuri rompu. Hagigira yanga. Harasi subiza ko tugira igihumbi. Ni igihumbi cyonyine ndabizi. Ahubwo se uri mu kazi ra? Je ndi mu kazi rwose. Ubu ngubu ndi mu kazi. Mpamvu mbikubajije nabonaga wambaye nk'umuhirimbiri niyo mpamvu nanigeze ngo naguri mu kazi. Ahubwo se hano hepfo kuri rompu mugira yanga. Hano kuri rompu ni makiya cyane ni igihumbi cyonyine. Nase uri kubatinze mu kazi. Ubu nari nakubuze neguye umuserebanye. Hano hepfo kuri rompu uranca ngaho. Ni igihumbi cyonyine nk'ibisanzwe. Sana cyenda guha 2 ngaha tugenda. Jesus! Nese musaza umva mubwire bro nzibaho na gahunda afitanye nawe. Gatonda waje. Reka mbwire satani. Reka mbwire nuwe. Reka mbwire genda kubwira satani. Ni yema by'Imana yashyize. Mwaramutse bagihori. Igihori ni bene wanyu. Maze tugambo ni bazadutuma buri munsi barabakiriza. Ndakubwiye ko nabuze abakiriya. Yubabona ntubushingana. Nabatangiye wambone. Atangiye bitagira itangiye utazi nerezo ryabyo uri kubimbaza ngo mbimaze. Uratangiye kuyatwaye umukiriya. Kandi mwaye umukiriya mututse hano nubwo mutanzanga. Mutanganga ugeze uvanga watabe nto dushinza. Hanyuma ugeze umbona ko kuturutse mu rugo uje gutega ugeze ubona jewe mbona byitse saa 10 umaze gukora mu 5. Ibihumbi 5. Turwasura muhungu yaraguhena nabwo akagera akisubira abonye biratangiye nizuvuga abakore. Turashize. Ako system byo ntago byaye ngombwa kubivuga ngo bibwire na buri wese. Hari ndimbi bwibona turi kumwe hano bisubiyemo uko byabaye. Ndakubekese. Erega hisi igeze n'ibyatsi bisigaye byo. Yumva we gusa yuko. Basi suratega. Ndategera ariko ntabwo ari ndi butege. Urimo satani sha. Utega nta wundi nahageze. Yego rata boss waramutse. Naramutse ubu ngubu naramutse. Uyu ngubu uri muzi. Yukanye amavuta menshi yo gutwara abakiriya. Mukabuga nangahe? Mukabuga ni ibihumbi 10 byonyine. Ubwari wowe ntari. Urimo satani. Wagiye. Ako sister. Ibihumbi 10 byose. Abacha bose nayatanga mpaka bataronya. Basi nje waje ngagutwarira senyisa. Reka nkubwize ukuri kugwa sekisa kuri njewe arwanya hayi. Angana n'ibihumbi 50. Alena. Afalena. Nadgaru go kasiriwe. Ufite agatwe kameze nk'ikibuto cyavo. Ubu saha wiri uhagaze urabona abakiriya. Nje abantu njya mbatwara ndabashobora ahubwo jya kwigare tugende. Nanjye atari yanahagera. Ahubwo gabanya amagambo. Ahubwo wajya kwigare nkagutwara hakiri kare biratangiye atarahagera. Biratangiye atarahagera biratangiye asa nahari. Ari yeza. Ntabwo uri kumubona. Jesus. Ako nkawe Tibeshye kankuraho. God have mercy. Burero wagiye uravuga wifatira umukiriya wanjye. Uburuzi ngo ntago nari mpa. Biratangiye wanjye yahageze reka nigendere hanyitware. agutwarira ngahe. Armarira arayazi. Reka mbwire satani. Je nicyo nkubwira abakiriya banjye. Muri mukiriya mutwara 20,000 hano hepfo mu isantere. Nawe niyo mpamvu ubona yo gukomeza kugura siraje ngo sumuka. Aba nanjye ndabona uzakomeza wicwe n'inzara ukomeze kuba kazinga. Gatonda waje. Kasongo yeye. Mumbali nanga. Kiriya uragenda Turagenda ko sinjira nawe. Ese waretse tukagutwara. We nta myonzi kurimo. Ubwo se nabatangiye wamboneye. Ubwo walandika. Okay.